Isebe lezemfundo kwiphondo laseMpuma koloni liphehlelele ngokusesikweni iphulo elijolise ekusiphuleni neengcambu umkhwa wokungcungcuthekiswa kwabafundi ezikolweni kweliphondo. Eliphulo liphehlelelwe namhlanje kwisikolo samabanga aphakamileyo iNonceba eZwelitsha iqonce. Intatheli yethu abongile yantshisi ibilapho. Siza ngqo kumhlaba waseqonce nalapho kuzojongana nokuxhatshazwa kwabafundi ezikolweni. Uyokhumbula kulo nyaka upheleleyo kwinyanga kaNovemba umfundi uLathita nako wayefunda eBishop High School wazigqithisa amafu ngenxa yokuxhatshazwa kumagumbi okufundela. Kodwa ke usichubela abanzi ngosingaye kuba selapha namhlanje sinayo uphuma kweli sebe. Mama sibulise kuwe, ungasicacisela banzi ubana le nkqubo niyiphehlelelayo apha mayela nebullying iza kunceda njani kumagumbi okufundela? Enkosi msasazi, izawuncedisa kakhulu le nkqubo kuba abantwana xa bekumagumbi okufundela abakwazi kakuhle ukufowukhasa xa kukho iingxaki ezibangqongileyo ezifana nokubana after ephumile eklasini kukho umntana omlindileyo oza kumbetha, okanye kwalapha eklasini kukhona ukunyukulwa ngesimo senkangeleko, impahla, everything. So loo nto ibenza bangazinzi ngokwasengqondweni. Yile nto namhlanje siqonda into yoba makhe sibabeke bucala, sibadibanisa apha eNonceba, sithathe abantwana abane kwisikolo ngasinye. Ngenxa yexesha siyabulela kakhulu ngexesha lakho mama. Lowo ligosa eliphezulu elijongene nokhuseleko lwabafundi kunye nezempilo ezikolweni, umama uPam Xumelwayo. Sizithathe izindambo sizibuyisele kuni estudio.